Senin kolunun neresini ısırdı köpek? Orada. Orada ısırdı öyle mi? Evet. Acıdı mı çok? Evet. Göster bakayım nereyi. Abla tamam abla bir öpsün de geçer. Abla öpünce geçer. Abla sen öp bakayım bir. Öp bakayım. Neden? Tamam gel ben öpeyim. Abla. Tamam, abla öpsün. Abla. Öptü. Kedi mi ısırdı köpek mi? Hayır. Kim ısırdı? İkisi de mi? Hangisi ısırdı? Köpek mi kedi mi? İkisi de. Köpek. He, köpek ısırdı kolunu. Evet. Çok acıdı mı? Evet.